local ni no hai pun ang bono khai asak hamya ni nai mane wan sugui maya angkai tam nai hamui dok phai ke na hospital go thangma rok ni khana ka angkai pun ang phai ni phai je kya angkai awo je bono o je kicha jeng tam nai buri rok bono o photo rok no khang ka kai jeng mane collection khai kisa roi de phai ni nai phai ja ka ta bo hai si bini sorry blekana hamya bo tabu sia do bo kun pon sia bo mane sak bo ma hake goto nangka bo mo hainka bo tabu niji mane sia ma ngai baluka bosuk tarikh hanjaka thanai mas ni 19 tarikh do febo january 19 tarikh mo kai tabu prai tini 10 tarikh ka kai prai mas ka saka singka ka ngin tong ka ga bo hamya bono nanya bagai ti me khanya bagai rang puso onek nang nai amani bagai jeng ja mansa kini buri rok je jengoro local ja chini dol tongmani jeng thumoi khoksa bobo 100 bobo 200 bobo 50 taka oba hake jeng tini bono kisa ya phana ni ma phaile ga ba kharma si ja je jeng bo borok to langmang tongkha jeng ma nai ni bli he diba bo no khungo subai man sugli hangka jeng local borok rok no tabu kisa ma suba layo hamjang mani bisingti khairung mani bisingti kai jeng tini subana ni thaibo bibumo emne ako bo bini boys rok to 45 rok khana jeng to bo bai sab phongai khene se jeng tini malaya khana malaya bo hai michu para kaisa hai bo bai jeng haksa laya chinoro rok bo thango ga bo mo hai ke gotonang ma khan bo khabla khen kosto nang sukata besar rokla khorok sik tonga besar bini besar tongo khorok bri khorok no ba hai angkang kai baro ba hai ke ko to tong lai jawo main ghotana o lama tong lo sorok men lama nei aru gana bini no gana no bo aing dugan ro go thang no horo angkai ta angkai bo lama wo kalai jak bono abo hai ke malai kheta angkai wa kre bokhro ro phati jak ko jak obo hai khai angkai bui abo gari thangnai rok se bono nugui abo khosa je police rok sahori ne bo khosai tela hangja nok ne borok su saimi abo hai ingtha ko gana tong bono nok gana ne borok no kai sanai sikri kya bolong ke borok saimang kata khoje hambai media person no ang sanam no ka haise sengor rugi no nuk phai beleke no bkharok saka bkharok dukho nango ta abo hai seng wan chu la kya bri rok ko ekjona seng local ni ngine hamya glaijak khana uine am hai obostha rok ni seng pulia khai media wono nugo media tinyo nugo am hai hamya ne bini bokhorong ni brand rok tikhlaijak bohogo dajak rok ni seng khanaka ngai am hai ke gungurugui tongmarok kabui tongmarok ni seng khanaka ngai seng wan chu la kya seng khoroksa khorong ni am hai ke koyek jona phano seng buri rok thumlaiye kisa rile ya ni wan chu la kya seng thumla kya je thumui rnai rong no ba ang median bisingte hambai mar obrok no bo je subanai rong no ga seng obono khoksa khongnei rphaina ni hinai seng phailai ta ga phai nu phaimani jaga wa ke belekhanu dukhono kha seng hamya glaijak bo ko ku saimiya sama bo ekdom kepek kharong ma charo nei seng khanaka nu phagya saka bong nong bororok ba bahike ga tai seng bini bisingte bo khana mane bongni nukhungni byapari bo seng khanaka bong nukhungo belekhanu sugya tai bo bini nogrok bahanyo bondo nok na wine se nogrok tangurok ni seng khanaka bahike nu phai ni sinimo an sinimo ka angoni ta deproma seng lokal ni ngenyo